Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, ũla nĩ wa thanthatũ wa matukũ 16 ma mwei wa katatũ. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta wa kaũnti ya Masakũ Agnes Kavindu kwenda athũkũmi sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 maeke kũlela nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Mũyumbe wa Mbeere ya Ĩũlũ, Geoffrey Ruku, kũtũla mũtĩ magavana kwa kũkomea wĩa woo maũndũnĩ makonetye ũiiti. Ene nthĩ ma Mwingĩ nĩmekũnyamaa kumana na mwoo na ũiiti mũleelu, vala ene nthĩ meũlasimĩka kũkwata ũiiti kaũntinĩ syĩ nza wa Kitui. Na ene nthĩ Mombasa kũkũlw'a makwate mbau ũla waĩ ngavana wa kaũnti yoo, Ali Hassan Joho, anewe mwanya wa kũtongoesya kyama kya ODM. Vilingi wa maũvoo. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo, tũkwatĩanĩe kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, ũtũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ ma oyu. Seneta wa kaũnti ya Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu, nĩwendaa athũkũmi ma sivitalĩ wa Kangundo Level 4 kũeka ũlela nthĩnĩ wa ũthũkũmi na kũũmĩsya awau. Kavindu aineena nthĩnĩ wa ndambũka yake sivitalĩnĩ ũũ, aelesya kana ve vata akwate livoti mbĩthĩanu ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya mũndũũme ũmwe ũla ũnatiiwe nĩ thayũ sivitalĩnĩ ũũ, na ũkũwetwa ta ũnaaĩwe nĩ nzeve ya kũmũtetheesya kũveva. Ĩngĩ ayenda silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti yaĩlye nyũmba ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ ũũ. Livoti yake Boni Mũtĩsya. Nthĩnĩ wa ndambũka ĩno yake sivitalĩnĩ ũyũ wa Kangundo Level 4, seneta wa kaũnti ya Masakũ Agnes Kavindu aweta kana nũkwenda livoti mbĩthĩanu ĩũlũ wa mũwau ũla ũnatiiwe nĩ thayũ sivitalĩnĩ ũyũ, kwa nzĩa ila syũwetwa ta ũnaumĩiwe nzeve ya kũveva kavindanĩ kala ũnaĩ na thĩna wa kũveva kana ũnaĩ na ũwau wa kĩthũi. Aiweta kana nĩ ũthũku kana nĩ mavĩtyo matakĩtalĩ kũlela nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo na kũendeea na ũvinyĩĩa awau. Noonie mũtandao nĩtembeete ya mũndũ ũnakwie ĩtina wa kũema kwĩkĩwa oxygen for some time. O ndakĩtalĩ authorizĩte ekĩwe oxygeninĩ, na nooka kũmanya nĩ kyaũ kĩla kĩnatumie ũtekĩwa oxygeninĩ, nũndũ o anesie aumw'a oxygeninĩ saa 4, atwawa X-ray, anesie kũtwawa wodinĩ saa 2 sya wĩoo, na kũikya anakw'a. Anaĩ mũwau. Lakini ve kĩndũ twĩtaa negligence. Ta mũwau kwĩmbwa ayenda oxygen, na oxygen yĩ vo, na yĩema kwĩkĩwa ĩ oxygeninĩ. Kĩu, asu nĩ mavĩtyo manene, nũndũ onembwa mũndũ ũsu no ũkwĩsaa ũkw'a kĩkw'ũ kĩla kya Ngai wĩmbwa avangĩte. Mũndũ ũsu akw'a nũndũ wa kũlea kwĩkĩwa oxygeninĩ, andũ make maĩkĩĩaa kana mũndũ ũsu akw'a nũndũ ndanekĩwa nzeve, kana akw'a nũndũ ndanaiitwa. Isitoshe, mwanake wa mũndũ ũsu ambĩa kana ve mbesa ũneawa nĩ aĩve na sya ndawa, na ĩthe ndanatũmĩĩte ndawa isu, lakini nĩtũngĩa management mũvea, matongoew'e nĩ Yũmbya nũndũ nĩmarifandĩie mbesa isu manasya nĩsyĩvwe sya ndawa mũwau ũsu atatũmĩĩte. Lakini kĩndũ kĩla ngũkũlya nĩ nĩkwate report ya mũwau ũsu anaemie kwĩkĩwa oxygeninĩ nĩkĩ kuma saa 4 sya kwakya mbaka saa 2 sya wĩoo, ena difficulties in breathing, na manamumĩtye oxygeninĩ aitwawa kũkũnwa X-ray. So that's a report I want, and I'm very serious with it. Ĩno nĩtonya ũtuma mũndũ asya wĩa kana akovwa. Kavindu aweta kana nũkũendeea na ũtambũka masivitalĩ kĩvathũkany'o ma kaũnti ya Masakũ kũkunĩkĩla ũthũkũmi na mathĩna ala methĩĩtwe maiwetwa nĩ ene nthĩ. Ĩvindanĩ kau yenda silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwaĩlya nyũmba ya kũia mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ ũyũ wa Kangundo Level 4. Kũtembea sivitalĩ syonthe nĩ kana nĩmanye kĩla kĩkwĩmbwa kĩineenwa kana nĩ kya w'o. Kĩla kĩngĩ nĩ repair ya mortuary vaa sivitalĩ Kangundo. Ve lainĩ ilĩ iteũthũkũma. Nĩ lainĩ ilĩ? Ve lainĩ ilĩ iteũthũkũma, na lainĩ isu ilĩ nasya, o na embwa nĩmekũete machines nzaũ, mambe kũ repair lainĩ isu ilĩ nĩ kana wĩthĩe andũ no maendeea na ũsũvĩa mĩĩ ya andũ moo makw'a mayĩkwangaĩka. O ĩngĩ enda mũvea wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũnti ya Masakũ kũsisya thĩna wa ũwau kwĩkala mũno sivitalĩnĩ ũyũ wa Kangundo. Ĩweta ethĩwa ve thĩna wa matakĩtalĩ no nginya methĩwe mayongelwa no kana ũwau kũeka ũkua ĩvinda yĩasa maivikĩwa kana kũthĩnĩkĩwa. Vena kũzembea kwa andũ mooka makekala mũno, matanaitwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ maendete. Ndyĩsĩ kana nĩ ũnyivu wa matakĩtalĩ kana nĩ ũnyivu wa kyaũ, lakini ĩndĩ ũtongoi wa sivitalĩ nĩnamatavya nĩmasisye kĩu. Vai kĩndũ kĩngĩ kĩna issue, embwa no ndawa o ta imwe syathela, isu no kawaida, lakini ndawa ila mbingĩ syĩvo, na andũ nĩmekũiitwa. No kana kwaĩlya ũthũkũmi amenda ũu namo kwĩkasa kũĩva ndĩvi sya ũiiti, no kana maĩlye ũthũkũmi woo na kũĩkĩĩthya kana ve na ilovia mbenu sya kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũiiti. Ĩngĩ aimathuthya kũendeea na ĩva ndĩvi sya NHIF no kana ũiiti woo ndũkethĩwe wa ngalama nene. Ĩĩ, na nĩtwaneena na ũtongoi wa sivitalĩ na nĩmawaivĩa andũ, is it three? Yes. Nĩmawaivĩa andũ atatũ ambao nĩmavutĩiwe, lakini wamũsisya ũyĩthĩa mũndũ ũũ ndetonya na nde vandũ wumya ona isu nini, lakini ala matonya kũĩva nĩmaĩve nĩ kana wĩthĩe ĩla revenue ya sivitalĩ yĩvo, nĩ kana wĩthĩe onaw'o ũnyivu wa ndawa, gloves, masingano asu andũ mekwasya ndwĩvo nũndũ andũ namo nĩmekũĩva kĩla maĩlĩtwe nĩ kũĩva. Lakini nĩkũlya nĩ kana mũĩve kwĩsĩla paybill-inĩ. Woona mũndũ ũkũkwĩtya mbesa cash sivitalĩ, ndũkaĩve. Na kĩla kĩngĩ ngũkũlya awau namo, kana o andũ maitũ onthe ma Masakũ, tũĩve NHIF. NHIF no silingi 500 kwa mwei, na isu nĩ mbesa nini itaĩa mũndũ. Na ĩndĩ wakoma sivitalĩ nĩkũtethasya, nũndũ nĩkũĩvĩaa mbesa ũkethĩa ndũnavinyĩĩka mũno. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nthĩnĩ wa maũvoo makonetye ũiiti, nake mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Mbeere ya Ĩũlũ, Geoffrey Ruku, nĩwatũla mũtĩ magavana ma kaũnti kwa kĩla ũkũweta ta makomete wĩanĩ woo, mũno mũno maũndũnĩ makonetye ũiiti. Aineena kĩsionĩ kya Ngangara, Mbeere ya Ĩũlũ, ematũla mũtĩ magavana kwĩsĩla nzama ya magavana. Aimenda magavana maeke kũthamĩĩsya ũvalũku woo kũla kwĩ silikalĩ ya katĩ, nĩkwĩthĩwa nĩtethetye wĩa wayo wa kũlekya ilovia ila syaĩlĩte kwĩthĩwa syĩivathĩwa kaũnti. Livoti yake Ben Mũsaũ. Kavindanĩ kaa mũvĩa wa ũiiti ũendee na ũkũsĩĩa mathĩna mevo, mĩkomo ya matakĩtalĩ, ũnyivu wa ndawa na ũiiti ũte wa kwaĩla, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mbeere ya Ĩũlũ, Geoffrey Ruku, nĩwamatũla mũtĩ magavana kwĩsĩla nzama ya magavana kwa kĩla ũkũweta ta mavalũkĩte wĩanĩ woo. Tumeona madaktari wako nyumbani, madaktari wanagoma. Kwa nini madaktari wanagoma? Madaktari wanagoma katika nchi yetu ya Kenya because most of the county government in the Republic of Kenya are not taking seriously these key functions which they have been given by the Constitution of the Republic of Kenya. Na zile kaunti ambazo zinafanya ama magavana wanafanya kazi sawasawa, we don't have that challenge. Aineenea isionĩ sya Ngangara kĩlio mbungenĩ kyake, mũyumbe ũũ ewetaa nĩ mavĩtyo kwona magavana maendee na kũtũla mũtĩ silikalĩ ya katĩ na kũmilĩĩla mũio ũyũ. Aiweta silikalĩ nene ta ĩminĩte na ũtethya wĩa wayo wa kũlekya mbesa ila ivathĩawa kaũnti. Saa hii madaktari wako kwa mgomo. Lakini tunataka tukae hapa tuseme serikali kuu, tuseme national government. No! The president and his government, they have done their part. Let the county government, the governors in the Republic of Kenya also do their part so that we can be able to build a better society, so that we can be able to build a just society. O ĩngĩ, Ruku nĩwamyenda nzama ya magavana ĩtongoew'e nĩ ngavana wa kaũnti ya Kirinyaga, Anne Waiguru, mathĩnĩkĩe thĩna ũyũ nĩkwĩtha president o vamwe na mũnini wake ta maminĩte na ũtethya wĩa ũla woo. The county government, all the governors of the Republic of Kenya, the Council of Governors, which is chaired by Governor Waiguru. Please, let the governors put their act in order so that we can see doctors, nurses, clinical officers performing what they are supposed to be performing in our dispensaries, in our hospitals, level 4, level 5, across the nation of the Republic of Kenya. Tumeona rais, kazi yake anafanya na bidii. That's why the cost of living When it comes to the cost of unga, imeenda chini. When it comes to the cost of fuel, imeenda chini. When it comes to the price of dollar against Kenya shilling, imeenda chini. Hiyo ni kupitia mpango ile rais na serikali yake wanapanga. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene nthĩ ma kĩsio kya Mwingĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩmethĩĩtwe maikaya mũno kumana na ũiiti mũlelu kĩsionĩ kĩĩ, na vala kĩĩ kĩtũsukumĩe kũmantha ũw'o kuma kwĩ ene nthĩ o ũndũ ũmwe na ndongoi. Na vala mũandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Mwingĩ, Lina Mũsangi, ũtambũkie masivitalĩnĩ kauta no kenda kũthũima ũw'o o ũndũ ũmwe na kũneenany'a na ene nthĩ, matakĩtalĩ na ndongoi kĩthitonĩ kya kũtũetea ngewa mbũmbanu ya maũndũ makonetye ũiiti, na mũno kĩsionĩ kĩĩ kya Mwingĩ, vala ene nthĩ meũweta ta matambũkaa mĩendo mĩasa kũkwata ũiiti o ũndũ ũmwe na amwe kũi kũkwata ũiiti nthĩnĩ wa kaũnti mũtũi ta kaũnti ya Embu vamwe na ĩla ya Tharaka Nithi. Eka Lina Mũsangi atũelesye mbeange ĩũlũ wa maũndũ makonetye ũvalũku wa ũiiti kũya ngalĩkonĩ ya Mwingĩ kaũntinĩ ya Kitui. Ngasyumya va, nakwa nĩna visi sukulu. Nyie ngwasya yu kava nyie nĩng'ang'ana na sukulu. Na sya nzomina sukulu wĩthĩa nakwa nĩ mũtambũko wa nthina nakwa ineka ata? Nakwa inakw'a. Nĩ kana wĩsa kwĩthĩa syana isu na syakwa sikathĩna nyie nakwa tũngũthĩna. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya na kĩla tũkĩvatisĩte waũni wa ũiiti, nĩtũtambania ĩmwe nthĩnĩ wa masivitalĩ kauta kĩsionĩ kya Mwingĩ nĩ kaũntinĩ ya Kitui, na vala tũkwĩthĩwa tũkunĩkĩla maũndũ makonetye ũiiti na kana we mwene nthĩ nĩwĩthĩĩtwe ũkwata ũiiti ũndũ vaĩle na kwa ndĩvi ila syaĩle. Sivitalĩ mũnini wa Siampi ũla wĩ wodinĩ ya Tharaka nĩ Mwingĩ ya ĩũlũ, wakiwe ĩvinda ya mũkoloni mwakanĩ wa 1951, na vala mbikĩa suo sivitalĩ ũũ wĩ o kĩwangonĩ kya health center. Sivitalĩ ũũ wa Siampi ũla wĩ wodinĩ ya Tharaka nĩ Mwingĩ ya ĩũlũ nĩ katĩ wa sivitalĩ ila syaakiwe tene vyũ vaa kaũntinĩ ya Kitui, na vala mwene nthĩ wa kĩsio kĩĩ ũkũweta kana ndatethekaa ũndũ vaĩle kumana na sivitalĩ ũũ, vala ũkĩlya kĩo kyake kwĩ kaũnti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti malikĩle na kũĩkĩĩthya kana sivitalĩ ũũ wa Siampi nĩwĩthĩwa ũimũtethya mwene nthĩ ũndũ vaĩle. Josephat Mate nĩ mũtumĩa wa ũkũũ wa myaka 67, na vala ũkũweta sivitalĩ ũũ ta woselelw'e nĩ serikali ya katĩ yĩũtetheanĩsya na makundi mate ma kĩserikali ĩtina wa mũkoloni kwĩveta, na vala ũkũweta ũiiti ta waĩ mwaĩlu mũvaka ĩvinda ya serikali sya mũtiũko, na vala ũiiti woselelw'e nĩ serikali ii sya kaunti. Serikali ikawa health center. Lakini hata ukiangalia hata hiyo inaitwa health center, sio kama health center, na watu tu wanaendelea tu na kutaabika, wanaendelea tu na kuhangaika. Pia madawa ikikuja hapa hatujui, ni kama serikali inaleta kitu kidogo, wakati mwingine watu wanavuka ng'ambo ile kutibiwa huko kunaitwa Kathwana, Gatuluni, na wengine wanavuka hapa wanaenda Marimanti kwa sababu ya matibabu. Na afadhali wakati kaunti haikuwa, kwa sababu mbeleni hii hospitali ilikuwa inapata pesa kwa kila mwaka ya renovation, wafanyikazi wao wa support staff walikuwa wanalipwa, lakini saa hii hawalipwi, wanaenda hata mwaka bila kulipwa. Ndio unaona everything is dirty. Sivitalĩ ũũ nũwetwa ta ũte na syoo, iĩma ya kwĩkĩa nzaũ sya syana syasyawa wenda placenta pit, nyũmba imwe kwĩthĩwa syakũie mũno na kũvikĩa imwe kũeka ũthũkũmĩwa, kũkosa ndawa, katĩ wa mathĩna angĩ. Hata miaka 2, lakini iko na shimo kubwa na ndio inatumika. Ukienda mahali kuna placenta pit, hakuna, ilizimwa na maji, ilipomoka, na wamama wanaendelea kujifungulia, hakuna mahali ya kuweka hizo vitu yao, ni shida tupu. Hiyo mahali tumetembea kwa maternity, umeona ni mashimo kwa floor, damu ikimwagika huko, kuosha ni shida, hakuna mahali pazuri ya kukaa, ceiling imenyeshewa, hakuna renovation. Hii stima ikipotea, hakuna solar, hakuna battery. Amwe aitũ aingĩ nĩmaweta ta matambũkaa mũvaka kaũntinĩ mũtũi ya Tharaka Nithi no kenda kũthyũmũa vala Gladys Solomon, na ũla ũthyũmũĩte syana syake itatũ sivitalĩnĩ wa Marimanti kaũntinĩ ĩĩ ya Tharaka Nithi ũkũweta ta matethekeaa kaũntinĩ ĩĩ ũthingĩlĩla ta ũndũ wa kũmakya mũno ene nthĩ aa kwĩthĩwa matatethekeaa kaũntinĩ yoo. Maũndũ makonetye ũiiti na mũno amwe aitũ ĩvindanĩ ya kũthyũmũa. Hatuwezi saidika hapa kwa sababu hospitali imeanza mapema, ilianza miaka mingi, lakini kulingana na vile iko saa hii haiko sawa. Serikali yetu ya Kitui sijui itatupeleka mpaka wapi, juu hata msaada ingine yenye tunapata tunatoa Tharaka Nithi. Hata madawa inabidi utoke hapa uende kwa mto ndio uvukishwe na uingie kwa ambulance hiyo yao. Wao wakipigiwa hivi tu wana response haraka, wanatukujia. Kwa hivyo ni kama mshahara yetu ile mingi tunatoa Tharaka Nithi huko. Madawa ukiendea huko, ukijulikana umetoka Kitui County, hata wanaanza kukuuliza maswali huko, kwani serikali yenu haiwaletei majina ama sindano ama dawa hakuna ama namna gani? Au unajua ukienda huko vipimo unapimwa vizuri. Haya, kujifungua unajifungua vizuri. Operation kama ni operation huendi mbali, ni hapo hapo. Ukiwa huwezi zaa utafanyiwa operation hapo. Dawa ukienda huko utapata, mashini ziko sawa huko. Lakini hapa hata dawa ukija, watoto wengi zinaletwa leo, lakini kesho hakuna dawa. Haya, ukija hapo kujifungua, kama umeshindwa kujifungua, gari haina mtu wa kupeleka. Sasa unashindwa, hata wale wanachanganyikiwa mpaka unakimbiza mtu haraka haraka hospitali. Hata wengine wanafika wakiwa wamekufa. O ta ũu syĩko sya ene nthĩ kũũmwa nĩ nyamũ kĩsionĩ kĩĩ nĩsyĩthĩawa syĩ mbingĩ, na vala ene nthĩ aa manyamaa mũno kũkwata ũiiti o ũndũ ũmwe na kũweta yĩngĩ ta matambũkaa mĩendo mĩasa kũtwaa endwa moo mochari ya sivitalĩ wa Kyuso mbee wa kĩlomita 100 kavindanĩ kala endwa moo matiwa nĩ mathayũ moo. Kutoka hapa kuenda Marimanti, unajua hapa, kutoka hapa kwenda Marimanti hata kuna shida moja. Kuvuka hii mto iko hapa, kama maji ikiwa imekuja, hata hiyo unaweza potea na maji. Kutoka hapa kwenda Ishiara, hapa kuna distance kubwa, hiyo mawe mawe kupigwa pigwa, kama mwanamke akiwa amebeba, hiyo ni shida. Na kutoka hapa kwenda Ishiara ni kama kilomita 60. Ukitoka hapa kwenda Marimanti ni kama 70. Sasa hiyo ni shida ingine tunapata ambayo hatufurahii hata maisha. Nĩtũtambũkaa sivitalĩ mũnini wa Kalĩwa ũla wĩ wodinĩ ya Mumonĩ nĩ Mwingi ya ĩũlũ, na vala sivitalĩ ũũ ũtaavikĩa kũetwe ndawa ũndũ ũmwe na ndakĩtalĩ mbee wa myaka 14 kuma sivitalĩ ũũ wakwa, na vala yu ene nthĩ methĩĩtwe na waũni wa ũiiti kwa ilungu iasa. Sivitalĩ yitũ vaa Kalĩwa ĩna myaka vakuvĩ mbau yakwa, na tũyĩsa ũkwata ndakĩtalĩ kana tũkanewa ndawa. Nasya kuma ĩvinda ya Malombe asakũwa ĩvinda ya mbee, nĩwookie o vaa Kalĩwa, twombanĩe o vaa sukulu ya Polytechnic, na nĩwatwathĩte kana nũkũtũetee ndawa na ndakĩtalĩ, na twĩkala o tweteele. Auma kĩvĩlanĩ, Kalũki aũka, no twanenganae ũtũmani ũsu na tweesa ũkwata malivoti asu. Sivitalĩ wa kwa Museo wodinĩ ĩĩ naw'o ndwaavikĩa kũvingũwa, na vala wiki itatũ nzelu syana ilĩ sya sukulu wa mũsingi wa Mũkĩndũ inaaĩsya mathayũ kumana na ũwau ũla ũtanaamanyĩka, na vala asyai ma syana ii mekũelesya kameme kaa kana kethwa sivitalĩ ũũ na ũla wĩ vakuvĩ na sukulu ũũ nathũkũmaa syana ii wĩthĩe inatetheeisw'e. Wana waĩ na wĩna matukũ elĩ kakwa kwĩthĩa ikatinda syũa naũnĩ, kaĩ na kayakwa mũthenya ũmwe kakw'a ngũ. Kĩvathũkany'o na ekali ma wodi ya Tharaka, ene nthĩ aa nĩmeũweta ta matakwataa ũiiti mwaĩlu kauntinĩ mũtũi ya Embu vala matambũkaa kũkwata ũiiti. Ũkwĩw'a nũndũ kũũ kwenyu kũte athũkũmi mũkakĩwa masivitalĩ mena nini, kwĩka ata? Ũkwĩw'a kĩweteelanga saa ya ngaya, nga kĩthimi ti kĩũkwĩ. Kĩũkwĩthĩa kĩndũ kĩna. Kũũ vai ithimi sya nthimi kĩkauma nzikona. Kana twathi Ĩkyara, tũkũlakywa makũlyo mathũku. Sivitalĩ, mũkana ũũ ngwamba ũmenwa. Ũla wĩtawa ata? Teresia Kang'otole. Umĩte va? Umĩte Kitui. Mbwĩwa we. Nũndũ mũkaa ũtũnyamasya kĩũndũ nyũmba. Masivitalĩ aa nĩ amwe katĩ wa sivitalĩ kauta kĩsionĩ kya Mwingi vala ene nthĩ mekũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ta aa wĩvo sivitalĩ mũnini wa Mũsovo, na ũla wa Ndia Mumo nĩ wodinĩ ya Nguni Mwingi ya katĩ, sivitalĩ wa Katumbi, Nzanzeni, Siveta, Kyeninĩ wodinĩ ya Sikuru katĩ wa masivitalĩ angĩ. O na ũu wĩ o vo, sivitalĩ mũnene wa Mwingi Level 4 mũsyĩnĩ wa Mwingi naw'o awau no mekũĩa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ungu wa mũvĩa wa ũiiti yĩkĩĩthya awau nĩmaeka kũtũmwa kwĩ masivitalĩ ma kĩmbene kũũa ndawa, kũkũnwa visa wenda X-ray, katĩ wa syĩndũ ingĩ, na vala meũweta ta malikĩte ngarama nene kũkwata ũiiti, mũkũlye silikalĩ ĩĩ yĩkĩĩthye ũiiti mwaĩlu. Syonthe naendaa kũkũnĩwa nza, na ndawa syonthe naendaa kũthooa nza. Na vaĩ ve na thĩna mwingĩ mũno vyũ, nũndũ yu nyie ndi na kĩndũ, o na malĩ nĩtete yathela. Twĩthĩane nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ kya ũkewa ũũ wa waũni wa ũiiti, na vala tũkwĩthĩwa tũneena na ndongoi kauta kauntinĩ ĩĩ ya Kitui no kenda kũmanya kĩthito kyoo kya kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata ũiiti mwaĩlu. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Namo ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmakũlw'a kũũngama ĩtina wa Ali Hassan Joho kwĩthĩwa nowe mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM. Mũyũmbe wa Mvita na ũla nĩ Mohamed nĩwaweta kana ve na vata wa ene nthĩ kũmũkwata mbau Joho, nĩkwĩthĩwa ethĩĩtwe aimũkwata mbau Raila, na yu nĩwe waĩlĩte kwosa mwanya ũsu wa kwĩthĩwa mũtongoi wa kyama kĩĩ kya ODM wooka kavindanĩ kala mũyũmbe ũũ wethĩwa aiaanĩa kyeki sya basarĩ kwĩ amanyĩw'a ma sukulu sya sekondalĩ na ila syĩ ngalĩkonĩ ya Mvita, ila syatũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 40. Mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kĩsũanĩ, kana sya Kĩsũanĩ, na ũla nĩ Angelina Musee na maũvoo asu kwa ũliku. Mũyũmbe wa Mvita Mohamed Sud Machele nũkũweta kana ĩtina wa Raila Odinga kũlika kĩng'ang'anĩonĩ kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũngamĩi wa ngwatanĩo ya Africa, yu Ali Hassan Joho nĩwe waĩlĩte kwosa mwanya wa kwĩthĩwa mũtongoi wa kyama kya ODM. Aweta kana nĩwĩthĩĩtwe aimũkwata mbau Raila Odinga maũndũnĩ meũkonĩa ũteti na kũlũlũmĩlĩlya kyama kya ODM. Baba akienda huko, nyumba yetu ya ODM lazima kuwe na mgogo hapo kama baba ambaye atavaa viatu vya baba. Na sisi kama watu wa Mombasa tutasimama imara na ndugu yetu Hassan Ali Joho. Tutasimama imara na Hassan Joho kwa sababu 2017 yeye ndo alipambana na serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, na yeye ndo alizunguka Kenya nzima kuimba injili ya Raila Amolo Odinga. Hatukuwa na mtu mwingine, walikuwa magavana wingi, kila mmoja yuko ofisini kwake akiangalia shughuli yake ya kaunti yake. Lakini sisi watu wa Mombasa tulisacrifice, tukamwachia Hassan Joho akapanda juu. Machele nũkũweta kana ve na vata wa ndongoi sya kĩũteti kauntinĩ ya Mombasa na kauntinĩ sya kĩsũanĩ kũmũkwata mbau Ali Hassan Joho, vala waweta kana nĩmaĩlĩte kwĩvetangana na kĩvũthya na kwĩvetangana na maũndũ ma kĩũteti kavindanĩ kaa. So sisi kama watu wa Mombasa na pwani kwa jumla, tutahakikisha Hassan Joho amevaa viatu vya Raila Amolo Odinga, kwa sababu kulipokuwa na, kabla 2017, delegation ya ODM ilipokuwa huko juu, kikatiba huko ya chama, Hassan Joho is the first deputy party leader. Wengine walikaa wakiangalia huko, sasa wamekuwa hawana shughuli za kufanya, ndio wanajifanya ati wao wako na baba. Ingekuwa wako kazini, hawangetembea na Raila. Hawana kazi, ndio wanatembea na Raila, ndio wanasema wao wanafaa. Hii nafasi ni ya Hassan Ali Joho. Kavindanĩ kau nĩwamakũlya ene nthĩ kwĩthĩwa na ũmwe na kũĩkĩĩthya kana nĩmamũkwata mbau Ali Hassan Joho, kũĩkĩĩthya kana ĩlembeta yĩĩ ya kĩsũanĩ yĩinatiwa ĩtina kĩũteti o vamwe na kĩmaendeeo. So mi nitaomba watu wangu wa Mvita, hata kama uko mrengo mwingine, lakini kwa hii vita hivi, tusimameni kama kitu kimoja, tumpe support ndugu yetu Hassan Joho. Huko mwingine atakaposema ataka president, tuna mwingine? Ha? Kila siku mpaka tupangwe? Si tumepangwa miaka mingi. Ũũ wooka kavindanĩ kala mũyumbe ũũ weethĩwa ayĩaany'a cheki sya bursaries kwĩ amanyĩw'a ma sukulu sya sekondalĩ sub-kauntinĩ ya Mvita, na ila nĩ sya kĩmanza kya milioni 44, vala waweta kana ĩtina wa mwei mũtheu wa Ramadhani akanengane bursaries kwĩ amanyĩw'a ma imanyĩsyo nene na colleges. So tumefanya bidii, tumehakikisha kila mtoto, watoto 250, kila mtoto amepata 15,000. Last 2 weeks waliitwa hapa kwa hall ya CDF wakapewa cheki zao. Hao watoto 250 ni milioni 3 na milioni zilizobaki 40 ndo zinakuja kwenu. Tumeweka milioni 22 za tertiary, 5 million ya skills, 17 million ya university. Baada ya kutoa cheki hizi, baada ya Ramadhan, tutawaita tuwapatie fomu za college na university mwezi wa 4. Baada ya Ramadhan, tumeweka pesa familia 2,000 zitapata NHIF. Tutawalipia mwaka mzima. Tutatembea na hizo familia, pesa zikiongezwa na sisi tutaongeza familia. So, ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mwana mũndũ ya Angelina, livoti yake yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta kuma kauntinĩ ya Masakũ vamwe na angĩ. Ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Maovisa ma volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmaendee na ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli kũthiana kĩko kĩmwe vala mũndũũme ũmwe weethĩwa akw'ĩĩe nza wa gate ya kũlika emergency wa sivitalĩ mũnene wa Masakũ. Kũinamba ũmanyĩkana kwa mĩtũkĩ kĩla kyothotheeie kĩkw'ũ kya mũndũũme ũũ, ũla wonekaa nĩ ene nthĩ ala mavita kwĩw'a kana mavikya livoti kũla kwĩ maovisa ma volisi na ala moosa mwĩĩ wa mũtumĩa ũũ na maũtwaa nthĩnĩ wa nyũmba ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ mũnene wa Masakũ. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Ngũtia mokonĩ make Star Kĩvĩsĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Nĩ Kwambata Kwambata, kĩla wĩthĩwa ũinengeleelw'a ĩtina wa maũvoo maitũ kwa oyu. Tiwa nesa, nyie nĩtawa Mercy wa Kĩtaka, na ũla ngũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda.